إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Kita masih membicarakan tentang mazhab Imam Syafi'i. Jadi masih manaqib Imam Syafi'i. Karena sebagai penganut Syafi'iyah kita mesti mengenal siapa imam kita, apa kelebihan mazhab kita daripada mazhab-mazhab lain. Masih tentang kisah mengajinya imam kita Syafi'i, yang mana beliau itu lahir di jalur Gaza, lalu dibawa hijrah oleh Nang Mama ke kota Mekah. Jadi peranan besar dari seorang ibu untuk perkembangan anak sidin. Karena Imam Syafi'i ini ditinggal wafat oleh Nang Abah, yaitu Idris. Jadi digaduh oleh Nang Mama dalam keadaan yatim, laki kadada. Nang Mama ini membawa Imam kita Syafi'i ke Mekah. Nah, dalam kondisi yang sulit, dalam kondisi kesulitan ekonomi, tetap Nang Mama ini memberikan semangat kepada sang anak untuk menuntut ilmu agama. Dan Imam kita Syafi'i, beliau dikenal sangat gigih, sangat rajin dalam menuntut ilmu walaupun kondisi sidin serba kekurangan. Sampai-sampai beliau itu jangankan membeli kitab ketika sidin menuntut ilmu, untuk membeli kertas kadakawa. Untuk membeli kertas pun sidin kadakawa. Sehingga sidin menggunakan tulang-tulang unta, batu-batu yang bisa ditulis untuk mencatat pelajaran. Sidin tulis di situ sampai tulang-tulang itu memenuhi kimah sidin nang sagan sidin guring. Lalu ketika melihat hibak kimah seorang nih kada lagi guring, sidin hafali berataan nang tertulis di situ. Dan sidin hafal karena memang sidin diberi Allah kelebihan kuat hafalan. Nah, lalu sidin pergi ke Madinah untuk menuntut ilmu kepada Imam Malik radhiyallahu anhu. Dan sebelum sidin mengaji kepada Imam Malik, sidin telah menghafal kitab Muwatta karangan Imam Malik kurang lebih 9 hari. 9 hari aja sidin hafal Muwatta tuh. Muwatta tuh kandel pada kitab nang kita baca nih. 9 hari hafal nih tuh. Lalu begitu sidin artinya sampai kepada Imam Malik, sidin langsung mengaji kepada Imam Malik radhiyallahu anhu, dan sidin menjadi orang nang disayangi, bahkan dikatakan orang yang paling disayang oleh Imam Malik radhiyallahu anhu. Nah, lalu sudah sidin menuntut ilmu di Mekah, di Madinah, apakah itu memuaskan dahaga sidin dalam menuntut ilmu? Ternyata belum. Padahal sudah mengaji ke tokoh-tokoh di Mekah, tokoh-tokoh di Madinah. Apalagi Imam Malik itu dikatakan idza dzukiral ulama famalikun nujumuha. Apabila disebutkan ulama, maka Imam Malik adalah bintangnya. Lalu apakah itu memuaskan sidin dalam menuntut ilmu?
ternyata belum lagi. Nah, kita lanjutkan membaca kitab. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi, thumma rahala ilal Yamani. Kemudian berangkat Imam Syafi'i ke negeri Yaman. Wa akhadha, dan mengambil sidin, artinya belajar sidin, an Mutarrif bin Mazinin, daripada Mutarrif bin Mazin, wa Hisham bin Yusuf al-Qadhi, dan Hisham bin Yusuf al-Qadhi, wa Amr bin Abi Salamata, dan Amr bin Abi Salamah, wa Yahya ibni Hassanin, dan Yahya bin Hassan. Pada sudah mengaji di Makkah, sudah mengaji di Madinah, pulang ke Yaman. Ya, Hadramaut tuh ini memang terkenal provinsi Yaman tuh. Hadramaut tuh provinsi di negara Yaman. Kalau dari Saudi itulah ke Yaman itu 24 jam semalam tuh. Itu dari kurang lebih sama mulai Sulalah Oman lawan ke Yaman itu 24 jam. Ini kurang lebihnya lain simpang aja. Nih Yaman bila ke situ ke Oman, situ ke Saudi nya satanah. 24 jam itu babis kiri kanan muka belakang itu padang pasir, lautan pasir. Maka ngaran babis kan nyaman, mas itu ada asinya. Bayangkan orang bahari nang malaluin itu tuh, nah melalui padang pasir, lautan pasir, gurun pasir itu demi ilmu, demi menuntut ilmu. Kadenya nang 24 jam pang beuntan itu. Beunta tuh bisa berbulan-bulan. Nah, kisah Habib Alwi kita kan sidin dari Tarim ke Sulalah, dari Tarim ke mana sidin betul ke mana sidin nyambak itu daerah mana sidin menyambet itu ada di Yaman situ. Artinya amun bekandara, amun bemutur paling sajam kalau dilewasakan. Tapi karena sidin naik himar aja sidin seminggu hanya sampai. Padahal daerah tuh sih ada kisah waktu sidin di Yaman itu, di sidin menuju napa tempatnya sih menyambet tuh. Amun wah ini paling sajam kalau sampai. Ujar sidin bahari seminggu hanya sampai. Nang perjalanan nang sajam tuh nah seminggu. Ada nih perjalanan 24 jam. Ayo. Kira-kira berapa bulan ditampuh? Kurang bahari didatangi aja tuh. Maka kada seaman wayah ini, macam-macam bisa tetamu itu. Bisa perampok lah, bisa artinya kelaparan di jalan lah. Panas, sudah ada kisah nih tuh. Pada sidin Imam Syafi'i ini sudah alim, sudah mengaji di Makkah, sudah mengaji di Madinah, pulang sidin ke Yaman. Puas mengaji ke Yaman, thumma rahala ilal Iraqi. Kemudian sidin berangkat menuju Irak, ke Irak pulang. Wa akhadha, dan sidin mengambil, artinya mengaji, an Waqi' ibnil Jarrahi, daripada Imam Waqi' bin Jarrah, wa Muhammad ibnil Hasan, wa Muhammad ibnil Hasani asy-Syaibani faqihil Iraqi, dan sidin mengambil daripada Muhammad bin Hasan asy-Syaibani faqihil Iraq, faqih ahli fikih di negeri Irak. Wa Hammad bin Usamah, wa Ayyub bin Suwaidin Ar-Ramli, dan Ayyub bin Suwaid Ar-Ramli, wa Abdul Wahhab bin Abdul Majid, wa Ismail ibn Ulayyata. Banyaknya guru sidin lah.
Tun asa anu sidin sudah mengaji di Yaman, tulak ke Irak pulang mengaji ke Imam Waqi, ka Muhammad bin Hasan Syaibani, Hamad bin Usama, Ayyub bin Suwaid Ar-Ramli, Abdul Wahab bin Abdul Majid, Ismail bin Ulayyah. Ada kisah menarik waktu sidin di Irak ini kan sidin sudah mengaji di artinya di Makkah, di Madinah, di Yaman. Lalu sidin artinya mengaji ke Irak. Nah, di antara guru sidin di Irak tuh ya Imam Waqi ini nih tadi, Imam Waqi. Imam Waqi ini membacakan kitab tuh model kata pi jelas tuh nah. Kata pi jelas karena faktor tuha mungkin juga atau apa sehingga tagaritik di hati Imam kita Syafi'i caka aku menjelaskan nang ini artinya jelas pada guruku. Nah, caka aku nih menjelaskan. Kadang-kadang itu kalau kita merasa bisa membaca kitab sudah, merasa tuhuk mengaji sudah, apalagi nang kelas sudah tinggi, akhirnya nyaman benar ini caka aku menjelaskan bisa jelas pada guruku, bisa tarang pada guruku. Nah, Imam Syafi'i pernah seperti itu. Imam Syafi'i pernah mengalami seperti itu karena sidin mengaji mulai Makkah ke Madinah ke Yaman. Waktu di Irak tatamu guru diuji Tuhan, tatamu guru nangaran Waqi bin Jarrah. Nah, begitu sidin bulik ke tempat sidin berdiam, hilangan semuaan hafalan sidin. Nang Quran umur 7 tahun hafal Quran kalau sidin hilang. Apalagi Muwatta nang sidin hafal umur 10 tahun hafal Muwatta, dan hafal Muwatta itu cuma 9 hari hafal sebagian Muwatta. Hilang. Akhirnya apa? Sidin mengadu kepada Imam Waqi. Ada syair sidin nih. Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Fa innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Aku mengadu aku kepada guruku Imam Waqi akan jahat hafalanku. Hilang hafalan. Laporan naik ke guru. Hafal ulung hilang guru ini. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi, maka sidin memberi petunjuk lawan diaku kepada meninggalkan maksiat. Imam Waqi orangnya kasyaf tahu napa nang di hati murid. Ada maitirat lawan paguruan. Nah, ada maitirat lawan paguruan. Amun bahari. Lalu apa? Ujar Imam Waqi, tinggalkan maksiat yang ada di hatimu itu. Karena apa? Karena ilmu itu adalah cahaya Allah, dan cahaya Allah kadang akan diberikan kepada orang yang maksiat. Tobat Imam kita Syafi'i, lalu Allah kembalikan hafalan sidin yang hilang tadi. Untung kalau Imam Syafi'i sidin langsung kembali ke guru, minta ridha, minta halal, minta ampun lawan peguruan. Nang berat nang ini nang kada merasa salah dengan peguruan, malahan terus menyalahkan peguruan, menjelikakan peguruan, memusuhi, menyembati. Nah, ini nang berat benar. Dan katulahan itu kada kaya lumbuk parawit. Artinya begitu diigut langsung padas tuh kada. Diigut langsung padas tuh nyaman bener lumbuk parawit mbah minum. Nah.
Ya, nang kayak kisah kuitan guru di Gampa tuh kan ada kawan sidin dah mengaji ke Sayyid Amin Qutbi. Sayyid Amin Qutbi itu wali kutub tuh, wali kutub. Hampir-hampir samuan murid sidin itu wali beretaan dan bakaramat beretaan. Termasuk murid Sayyid Amin Qutbi itu kuitan guru. Termasuk murid Amin Qutbi juga guru bangil, termasuk murid Amin Qutbi juga guru sekumpul bakaramat beretaan kalau dah. Jadi syaratnya mengaji kepada Sayyid Amin Qutbi itu selama mengaji lawan sidin itu kada boleh beruku, bila hendak beruku jangan mengaji lu Sayyid Amin Qutbi, mengaji ke guru lain. Ada bapak banyak aja di Makkah tuh, ada Sayyid Alawi bin Abbas Maliki, ada Syekh Umar Hamdan, ada banyak ulama-ulama Makkahnya. Setiap buncu-buncu di masjid Makkah tuh ada ulama bawa pengajian baru di sini. Bahari ulama ahlu sunnah wali-wali beretaan. Wah ini banyak wahabinya sudah. Jadi bila mengaji kepada Sayyid Amin syaratnya kada boleh beruku. Jadi ada di antara kekawanan daripada abah guru kita tuh, kuitan guru kita tuh artinya nang mengaji kanu Sayyid Amin, bila di kamar, bila di gadong tuh di gadong beruku. Di padahi ya oleh kekawanan artinya jangan beruku bila kalau mengaji nu Sayyid Amin. Ada masihnya. Model di pahawainya teh. Akhirnya selesai ada bapak tandanya mana kayak itu kan sikapnya sudah kayak itu. Akhirnya selesai orang berapa sekian tahun mengaji bulikan kan. Nah orang-orang nang bujur-bujur maasi lawan Sayyid Amin Qutbi itu berkah benar ilmunya, bahkan arti bukan hanya alim, wali bakaramat pula. Wali bakaramat. Kayak apa kuitan guru kita di Gampa tuh, Tuan Guru Ahmad Mugni tuh karamat sidin apa? Karamat sidin tuh nang nyata keturunan sidin, alim-alim, anak sidin, cucu sidin, alim-alim. Amun sidinnya ada kisah karamat sidin itu sampai Rasulullah datang. Sampai pernah sidin tuh nang artinya nang waktu Rasulullah datang tuh nah artinya jar Rasulullah artinya apa? Buka muntung ikam dibuka diludahi oleh Rasulullah. Jadi sidin tuh pernah managuk liur Rasulullah. Itu karamat sidin dah. Karamat sidin. Guru bangil kayak apa karamatnya juga guru bangil tuh. Karamat guru bangil apa nang jelas guru sekumpul tuh. Guru sekumpul tuh murid guru bangil tuh. Tuh karamat perguruan ngarannya di murid timbul. Ada nang kisah nang kada maasi itu Pak. Apa kisahnya? Begitu bulik ke benua. Ya itu loh. Lawas. Ilmu tuh berhilang sampai artinya Fatihah aja kada hafal. Fatihah aja kada hafal lagi. Apalagi nang kitab ini, kitab itu. Fatihah kada hafal. Jangan dianggap remeh. Menwah ini mungkin gak ada merasa lagi. Menwah ini gak ada merasa. Nah, karena sekali lagi masalah kita kualat itu kada seperti lumbuk parawit. Ada seperti lumbuk parawit. Wa allafa kitabahu dan mengarang Imam Syafi'i kitabahu akan kitab sidin Al-Hujjata, hujjah ngaran kitabnya Al-Hujjah. Wa jama'a fihi dan menghimpunkan Imam Syafi'i
fihi pada kitab Sidin Al-Hujjah itu madhabahul qadima akan madhab Sidin yang terdahulu. Madhab yang terdahulu waktu Sidin di Irak, Sidin ada mendirikan madhab Syafi'i juga, itu disebut madhab qadim ngarannya. Wa akhadha 'anil Imam Syafi'i, dan mengambil daripada Imam Syafi'i madhabahu akan madhab Sidin a'immatun kibarun, imam-imam yang besar, kal imami Ahmad, seperti Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal itu murid Imam Syafi'i. Lalu Sidin berbeda lawan Imam Syafi'i, bahkan Sidin mendiriakan madhab Sidin disebut madhab Hambali. Apakah katulahan Imam Ahmad dengan Imam Syafi'i? Kada. Kalau masalah beda pendapat, beda artinya pandangan, itu kada mengatulahani. Ada mengatulahani. Imam Syafi'i pun beda dengan guru Sidin, Imam Malik. Imam Malik paguruan Imam Syafi'i. Ujar Imam Malik tagatuk binian kada betal. Ujar Imam Syafi'i betal. Atulahan lehat. Ujar Imam Malik bila baudu sabigian kepala dibasuh wajib, bila separuh aja kada saudunya. Ujar Imam Syafi'i kada wajib sabigian kepala, nang sahayut dua hayut gen sahaja, nang saya ini gen sahaja juga kan gak apa. Katulahan lah, ada katulahan di masalah itu, karena masing-masing punya nas. Nang katulahan tuh nang artinya merasa seorang artinya sudah alim, lalu berpendapat seorang menyalahkan pun perguruan. Pandangan guru salah, nang dijalani guru salah, pendapat guru salah, seorang aja nang bujur. Itu nang katulahan. Maulah aja bujur beratan kan ini mazhabnya 4 kalau lah mazhabnya 4 nah. Lain-lain nih maulah aja bujur semuaan, bujur mau benar. Napa? Nah, gambarannya Rasulullah itu seperti lautan. Lalu lautan ilmunya Rasulullah itu menyebar, ya bercabang-cabang kemana? Ke sungai-sungai. Itulah ilmunya para ulama. Ada seperti kita nih kan, Pulau Kalimantan kita nih digele oleh Laut Jawa. Nah lalu Laut Jawa ini ada nang masuk ke Kalimantan itu jadi Sungai Baritu, ada Sungai Mahakam, ada Sungai Kapuas. Nang samuaan itu bermuara di satu laut namanya Laut Jawa. Nah, itulah juga ilmu para imam-imam mazhab itu muaranya satu, yaitu lautan ilmu nubuwah, lautan ilmu kenabian. Bujur aja ada yang disalahkan ilmu orang. Karena itu imam mazhab itu saling menghormati. Imam kita Syafi'i menghormati lawan Imam Abu Hanifah. Ujar Imam kita Syafi'i, an-nasu iyalun fil fiqhi li Abi Hanifah. Manusia itu beratan anak buah dalam urusan fikih bagi Imam Abi Hanifah. Bahkan ketika Imam kita Syafi'i Sidin berada di Kufah, Sidin ziarah ke kubur Abu Hanifah.
Lalu pas kebetulan subuh, Sidin diminta orang jadi imam. Yang mana di masjid itu, di seberang masjid itu kubahnya Imam Abu Hanifah. Maka imam kita Syafi'i ketika jadi imam subuh, Sidin kada bakunut. Sidin kada bakunut. Maka Sidin mengatakan kunut itu sunat abad. Bila kita tinggalkan, bila kita kelupaan, kita disuruh untuk sujud sahwi. Tapi ketika si imam kita Syafi'i jadi imam subuh di masjid yang dekat kubahnya Imam Hanafi, dan Imam Hanafi mengatakan kada sunat bakunut, maka imam kita Syafi'i kada bakunut. Ditanya orang, wahai imam, kenapa pian kada bakunut subuh? Ujar Imam Syafi'i, beradab dengan orang yang di dalam kubur nito. Ada Imam Hanafinya sudah meninggal. Ada mengatakan tahun di mana Imam Hanafi meninggal, disitulah lahir imam kita Syafi'i. Jadi meninggal imam, lahir imam. Jadi Imam Syafi'i kada berdapat Imam Hanafi, kada berdapat apalagi mengaji. Bahkan di tahun di mana Imam Hanafi lahir meninggal, disitulah lahir imam kita Syafi'i. Tapi kayak apa Imam Syafi'i menghormati Imam Hanafi? Sampai-sampai Sidin subuh kada bakunut demi beradab kepada Imam Hanafi yang sudah di dalam kubur. Menghormati benar Sidin. Kada ada Sidin artinya mengatakan mesti ampun tupang nah. Kalau mazhab Sidin meninggal kunut itu makruh, bahkan mesti ditutupi dengan sujud sahwi. Kayak apa penghormatan Imam Syafi'i kepada Imam Malik? Apa Sidin? Bukan Sidin beda mazhab, beda pendapat itu bukan kada menghormati, menghormati benar. Menghormati benar, karena masing-masing guru tuh imam-imam tuh napa nang mereka cinta itu Rasulullah. Ketika ada murid artinya langsung bisa mengambil nas dalil kepada hadisnya Rasulullah, tentu mereka gembira, bahagia. Imam Syafi'i mengatakan apabila disebut ulama, Imam Malik adalah bintangnya. Kayak apa? Ini belum jadi imam lagi, hanya imaman. Baca kitab belum lancar, hanya bibia bisa, sudah lawan perguruan Pinawani. Thumma tawajjaha ila Misra, kemudian berhadap Imam Syafi'i ke Mesir. Artinya asal Sidin mengembangkan mazhab Sidin yang terdahulu itu di Irak. Lalu Sidin berangkat ke Mesir. Wa taghayyara ijtihaduhu, berubah ijtihad Sidin fi katsirin minal masaili, pada kebanyakan daripada masalah fikih. Nah, lalu paraja'a, maka kembali Imam Syafi'i an aqwalihil qadimati, daripada pendapat Sidin yang terdahulu. Kembali di sini hanya maralat, bila kamu ada paham, maralat ma'asai wa assasa mazhabahul jadida, dan membangun Sidin akan mazhab Sidin yang baru. Ya kaul jadid ngarannya. Wa amla kitabahul umma, Sidin membacakan kitab Sidin al-um ngarannya. Wa sannafa kadzalika ar-risalata, Sidin mengarang seperti itu juga ar-risalata, kitab ar-risalah fi usulil fiqhi, pada usul fikih.
Wa kana bihadhihi risalati, adalah imam kita Syafi'i dengan ini kitab Ar-Risalah, muassisa ilmi usulil fiqhi, orang yang membangun ilmu usul fikih, wa fatiha maghaliqihi, dan orang yang membuka maghaliqihi, yang terkunci daripada usul fikih. Jadi bahasanya penamu ilmu usul fikih adalah imam kita Syafi'i. Itu bahasa anunya. Nah, jadi artinya kita ambil pelajaran di sini, mengaji itu jangan ampe, mengaji itu jangan ampe. Walaupun kita sudah jadi orang peribahasanya nih, walaupun kita sudah jadi guru, walaupun kita sudah besi murid, walaupun kita sudah besi majelis, besi pesantren, jangan ampe mengaji. Ujar Imam Sayyidi Muhammad Maliki, mazil tu taliba, senantiasa aku nih penuntut ilmu. Karena menuntut ilmu itu adalah satu keadaan yang dimana bila kita nih sampai mati status kita sebagai penuntut ilmu, maka kita akan mendapatkan jaminan surga daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang nang statusnya menuntut ilmu sampai ke mati, maka orang itu akan mendapatkan jalan kemudahan untuk memperoleh surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu status kita sebagai penuntut ilmu itu mesti ada. Status sebagai penuntut ilmu mesti ada. Mesti ada siapapun orangnya, bila hendak selamat dunia akhirat, apapun status dunianya, seorang pedagang misalnya, bila hendak selamat tambahi pedagang yang penuntut ilmu. Seorang pegawai negeri, bila hendak selamat tambahi pegawai negeri yang penuntut ilmu. Seorang pejabat, bila hendak selamat tambahi pejabat yang penuntut ilmu. Nah, itu karena Nabi mengatakan, man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma faqad salaka tariqal jannah. Siapa berjalan di satu jalan yang dia menuntut ilmu di jalan itu, hakikatnya dia berjalan menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian wa yu'tabarul Imam Syafi'i mujaddid al-mi'ati tsaniyah. Kita terus membaca manaqib Imam Syafi'i sampai kena insyaallah di bulan Rajab. Itu merupakan haulnya Imam Syafi'i, karena kita bagiakan sanad fikih Imam Syafi'i. Jadi kena insyaallah, jadi kita ini bukan hanya sekedar tahu bahwa kita ini bermadzhab Syafi'i, tapi ada musalsal atau sanad, artinya mata rantai kita, bahwa kita mengaji ke guru kita yang madzhab Syafi'i, sidin dari guru sidin yang juga madzhab Syafi'i, dari guru sidin sampai kepada imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu. Al-Fatihah.